Naalullualuarnikuuvoq. Nutsat killugassat. Misitassat. Allatulluunniit kusassagassat 45-nik ukiulimmit qamani illumi ulluinnarni suliarineqartarput. Kisianni paasivara tassa nujalerisup tassa nuannarisara. Ima. Tassa pensionistinngornissaa ilimanara. Asikkia. Nalunaarteqaqaaq aamma allamik sangeriataarsinnaavunga kisianni suli nuannareqaaq nujalerisup. Maj-Britt Steensen nujaleriffimminni kisimiilluni suliarisartagai uani aallakaatitassiami sammissavarput. Maj-Britt Steensen, Qaqortuminngaanniit, inunngorpunga maani, pereerpunga maani. 1974. Ukiut ataaseq Danmarkimi najugaqarnikuuvunga kisianni inuunerusinneq maani Qaqortumi. Killortikkiartortarputit. Nujalerisoq namminersortoq 45-nik ukiulik Maj-Britt Steensen imminut naatsumik taama ilisaritippoq. Maj-Britt 1997-imi nujalerisutut ilinniakkani naammassivaa. Maannali nujaleriffik Maj Kasti 2008-miilli namminersorluni ingerlappaa. Sortilersoq. Maj-Brittilli meeraanerminiit nujalerisut suleriaasiat nalunngilluareerpaa. Arnaami naja nujalerisutut aamma namminersortuusimavoq. Tassa ia, imatut, anaanara nujalerisuugami imaat. Ullut tamaasa takusarpakka anaanara nujalerisoq. Kisianni takorloornikuunngilara imminut nujalerisunngussallunga. Arnisartissamaartaraluaraminga inuup taava naamik, naamik, naamik. Sunaaffa arnisarnerpara. Taamani ataatarput naalagaalaartarami. Taava takusaraminga uanga kammalaatikka nujaat pinnguarisarlugit inissillugit allaat killortoorlugit ila meeraagaluarluta. Taava ataataq tulluartinnikuugami nujalerisuunngornissaq. Uanga imatut immaqa ullut tamaasa tamakkulerisarnermik eqqarsaatiginikuunnginnakku tassa. Taava qinnuteqartinnikuuaanga uanga nalisanni. Tigusaagama aatsaat oqarpoq. Taava Danmarkiliartussaallunga pissangakulaarlunga tassa aallarpunga. Kisianni nuannersuarluni. Nå, ja. Aallarteqqikkami iluma. Meeqqat. Ja. Spændende. Uanga aallaqqussanngikkaluarpakkit. Maj-Britt Steensenip nujalerissutut ilinniarnini siulleq aallartitani praktikkerfissaarunini pissutigalugu ilinniarnini unitsittariaqarsimavaa. Tamanna pillugu ima eqqartorpaa. Nujalerissutut ingerlallunga ima praktikkerfiga ukiut marluk affarlu ingerlareerlugu ima aallarama Danmarkimut. Taava ima praktikkerfissaarullunga uniinnarnikuugama. Taava atisaarniarfimmi suleqattariarlunga, Gerda nualerisup imaat. Apereriataaraminga immaqa ukiut marluk qaangiuttereersoq. Aperigaminga ingerlaqqikkusunnersunga. Taava tigulluarpara imaat. Sivitsilaarpoq ilinniarneq ukiut marluk atuanngeriarama imaat. Taava 97-imi naammassivunga. Taamani ilinnialeraangat qanoq tassami sungiusimareerlugu immaqaluunniit qanoq ippa? Pissanganaqaaq imaat, siullermik iniissamik killuisaratta. Taava taanna ajorpallaanngilaq. Hvad hedder det? Ilungersortarlugit tamakku taava taanna ajorpallaanngilaq. Kisianni inuit imaat. Killortikkiartortarami Danmarkimi. Qallunaat imaat. Pissanganartarnikooqaaq. Kisianni naammagittaqaaq aamma imaat. Kamatseqarnikuunngilaq. Maj-Brittip ilinniartuunermini nuannersut quianartullu nalaatagaanut ilaapput. Savalimmiormeersoq ilinniartuullunga Gerdalu imaat. Savalimmiormeersoq iserpoq angutit. Killortikkusulluni. Taava paaseqatigeerpiarsinnaannginnatta imaat. Taava aperigakku imaat. Kasseform angerpoq. Imatut paasillugu uku. Una. Taava paatsuuilluta paatsooratta. Taava tassa siuit tassa aallartillugu. Ilami naalikuloortissaagami imatut uanga takorloorakku. Tigigakku tassa killorlugu. Taava taanna isa ammalortuinnanngorlugu tassa, åh nej, imaasilerami. Imaat. Tassa takorloornagu taamatut. Taava imaat. Akinnattoorujussuarlunga uanga. Ilami taamatut paasigaluarakku. Gerda taava aggipallappoq. Sunaaffa una perusukkaa. Takisi uunga kasse. Tassa taanna tissinalaarluni akinnattoornaq. Qanormi ippa taava taanna killukkat? Kamappa? Tassa uumisulaarama. Ilami takisuutikkusussimagaluarami uku. Taava imaat. Kisianni paatsoorneq, paatsoorneq. Ja. Suleqatigisartakkat eqqaariarakkit. Takorloornissinnaaviuk soorlu nuilerifferujussuarmik maani peqalersoq arlalippassuarnik suleqateqarluni? Tassa nuannerunartittarnikooqaaq ilaqarluni arlariinni. Kisianni selvstændiginartarnermik aamma nuilerisuulluni immikkoorappugut. Gerdaמיikkallarat nuannisartarnikuutigalugu. Uggorilaarsinnaavara kisianni paasinnarpoq aamma namminersortunngorusulluta tamatta. Uanga aamma taanna siunertarillugu. Meeraallutit tassa anaanat nuilerisuuvoq. Taava aamma ilissi børnehaversi anaanallu suliffia imminut qanittuararsuupput. Taava børnehaveminngaanniit ingerlaannaq anaana suliffiani isertarnikuuvusi. Qatanngutillu marluliaqatillu. Taamanikkut qanoq eqqaamasaqarpit? Tassa eqqaamasarpara imaat. Ajornaatukuluuvoq tassa børnehave matigaangami tassa isertariaannanngorluta. Taava tiiteriartilaartarluta Moakkut isiginnaarujoor-, Moa ulaperujoor-, kisianni eqqissivilluta. Stresserpassuarnik ajorpoq. Taamani uanga eqqaamasannik malillugit. Tassa eqqaamanerusarpakka taakku mikilaaratta tassani immitsinnut nuilereerpiarneq ajorpugut. Illorusaalaartarpugut immaqa Kennethilu. Angilu. Illit sussavit aasamut? Nuilerisutut ingerlassagaanni pikkorissarnerat assigiinngitsut ingerlanneqartuartariaapput. Tassami nutsat isaasalerlugu aamma pissutsinut malinnaasussaagamik. Namminersortutullu ingerlagaanni pikkorissariarnissamut periarfissaqanngikkaanni allanik ujartuineq pisartoq Maj-Brittip oqaatigaa. Akisilaarami Danmarkiliarnissani taava sidste nyt malinnaalluni cirka taamatut ilikkarnerulaartarpara uanga, imaat soorlu. Motiv una, nå, taava misilissaqaaq imaat isigiinnarlugu. Ja. Taava Kalaallit Nujaat aamma allaarujussuugami qallunaat nujaanninngaanniit kursusernikuullunga Danmarkimi killoriaasaq taanna teknik ilikkarlugu pikkunarsuarluni, alutornarluni qallunaat nujaanut. Taava maani pigama misilikkaluarakku Kalaallit Nujaat qeqertanermut allatut isikkoqarluni imaat tulluarunnaarluni. Taava imaat ilikkarnikuuakku imaat Kalaallit Nujaat malillugit killorlugu. Taamatut pajaaq soorlu. Taamatut pajaarsinnaallugu asseq taanna. Malitassaqarnangali. Nujalerinermullu atortut soorlu makku quliutit akuutissartaqarneri mianerisassaasut aamma nujalerisuussagaanni eqqumaffissaapput. Pisisarpugut firma nujalerisuinnarnik imaat pisisinnaasut. Taava ila økologisk, ila uanga ingerlappakka subtil, imaat økologiskiunngillat, kisianni hormonforstyrrendeqanngitsoq. Ila quliutit peqqinnanngersuarlutik soorlu naluara akikitsup akuuginnarnikut hormoneq parabene imaat akornusersinnaagami imaat atuarnikuuara imaat 14-inik missaani ukioqaraangat pupalertarpugut 13, 14. Taava kisianni parabeneqarluni meeraanini pereerluni paraben akornanniiginnaavilluni imaat. Imaassinnaavoq 9, 10 år pupartoq. Imaat. Tamakku paasisarparput, paraben qanoq navianartigisinnaasoq. Ulluinnarni eqqarsaatigineq ajortagarput inuit tamatta. Qanoq sunniisinnaasut. Creme, quliutit tamakku. Imaaginnartaraat tipigit, taanna. Tassa taanna. Taamaatissaannginnatta. Takulaartussaavarput qanoq suna imarineraa. Taamaammat nujalerisuut imaat akiginiaasarput navianannginneri. Yes, thank you. Uanga qujanaq. Ilinniartoqarnissaq takorloorsinnaavit? Tassa pinikkaluarpunga marlunnik. Taava kisianni unittoorami tamarmi. Ataaseq qallunaatut aporfigaa, taava aappaa naartulerluni. Taava kisianni ajoraluartumik imaat. Annaasaqartarami uanga oorinni imaat. Atuariartarami Danmarkimi. Taava atuarnerit uanga akilertussaallugu Ilinniarnerit kigatunnguamik imaat akilertussaagami soorlu taamani taamaappoq, qaammat tamaasa oorinik uanga akissarsissuara. Taava soorunami hjemmestyreminngaanniit ila tigusavakka amerlanerit. Kisianni taava aamma kost, uanga aamma akilertussaallugu. Taava ukiup affaa atuareerluni maangaqqilluni afbetalertussaagami. Kisianni unittarami tassani Danmarkimiinninni. Taava akiligassanngortarluni uannut. Firma mikilaarluni akisilaarama taamatut marloriarlunga taamatut misiginikuullugu. Nangialaartarpunga oqanngilanga pisaasananga kisianni takutittariaqassavaa nujalerisunngorusuvitsoq tassami. Ja, pimoorussussariaqarpoq taava aamma inuup akornanniinnissaa nuannarillugu imaat, pingaartukuluuvoq suliassaq kisimi suliassaannginnami. Aamma ima inuup akuulluarnissani tassami. Toqqissimanartunik tunillugu imaat, nujalerutitsoq. Soorlu aamma uanga malugisarpara soorlu nujalerutikkaangama assigiinngitsunik eqqartuisarpugut nujalerisorlu. Nuannersorujussuusarpoq. Aamma nujalerisuulluni inuit soorunami assigiinngitsut amerlaqaagut. Kisianni soorlu inuit aalajangersimasut aamma nujalerisumik aalajangersimasumik orniguttarput. Aamma taamaasilluni inuk taanna ilikkarnarsimassaaq. Ilaana, ilaana. Uuma imaat. Historian ulikkaartarpoq tassami. Oqaluttuassanik ulikkaartarpoq imaat. Tassa nuannequtaa nujalerisuulluni imaat. Misigisarpassuasi assigiinngitsut imaat. Tusarnaarlugit. Uanga aamma oqaluttut tamatta tassami. Annissuilluta imaat. Pikkunartaqaaq nuannertaqaaq. Ja. Nujalerisumullu aalajangersimasumut orniguttartoq Qaqortormiut Sem Knudsen Maj-Brittimut nujaleritittuartarpoq. Semmimut apeqqutigaara nujalerisoqarnerup qanoq pingaaruteqartiginera. Pingaaruteqaqaaq. Tassa qaammat tamaviisa maanga nujaleritikiartortarpunga, nujaleritereeraangama tullissaani bestilliareertarpunga, qaammat tamaasa maangertarpunga. Qanoq ippa taamatut soorlu periarfissaqarluni taamaattumik? Tassa pitsaavoq. Aamma uagutsinnut qanittunnguugama ikanngaanniit maanga anerleraluarama perseraluarama sivikitsuaqqamik maangartarama. Aamma Maj-Britt qangali meeraasorlu nalunnginnakku. Tassa ornittuaniippoq taanna. Arnaanni siullermik nujalertittarnikuugaluarama. Maannakkut paniat kingornikuuaa. Tassa Maj-Britt ilisarisimalluarpoq taamaasillugu aamma ingerlateqqippaa. Pikkoreqaa? Ja, tassa pikkoreqaa aamma utoqqaliassaalerluni nujaarutilerama sukkasoorujussuarmik nujaartarpaanga. Tassa aamma Semmip oqaatigivaa anaanat nujalerisorinikuullugu, taava massakkut illit nujalerisorigaat. Qanoq misigisimanarpa? Tassa nuannertaqaaq aamma nuannersunik Semmi oqaluttuaannavittarami ima qiimasarluni taanna. Meeraaqqatiginikuusimagama uanga anaanaralu aamma. Taava naaporiillutik pinnguaqatigiittarlutik ima. Tassa nuanneq. Oqaluttualaartarpoq. Imaallaat aamma immaqa aamma meeraanerit taakku aamma tusartarsimassavatit. Tassami Semmi aamma taamaaginnaavikkami immaqa. Tassami allanngorpiarneq ajorpoq taanna. Danmarkimi atuarlugu aamma taama atuartittaarneqartarput. Sungiusimannginnakku allaalaarpoq. Immaqa inunnik allat ataqatigiit siulleq ilaa. Dennis. Nej. Ja. Sådan. Værsgo. Thank you. Nujalerisuulluni aamma ilaanni qatsinnalaartarsimasoq. Inuusunneriallarama sulikuluartarnikuugama. Taava imaat. Namminersortunngussallunga aalajangerama imaat. Imminut oqarfigalugu ingattarsissananga. Ingattarsissananga imaat. Arfineq-pingasuninngaanniit sisamat tungaanut kisimi sulisarpunga. Taava ulloqeqqartarlunga ulloqeqqaninngaanniit ataaseq tungaanut. Taava taanna balance nassaarinikuullugu imaat, qasunakuluunngilaq. Kisianni saniatigut aamma sulinerigaangama, ja, assorunalaartarpoq ingammik timinnut. Massakkut. Inuusunneriallarama sulinerisarnikuulluni. Juuni. Qeqqata missaani, aa. Qeqqata missaani. Tirsdag den 16., mandag den 15., onsdag den 17. Immaqa mandag den 15., ja. Klokken? Ja. Taamatut? Ja. 5.6. 11.00. Qaqortoq 3000-it missaanik inoqarpoq. Illoqarfimmilu nujalerisut marluullutik. Maj-Brittimut apeqqutigaara qanoq ulapittartiginersoq. Ulapinnartaqaaq assut. Amigartuulaartarpugut ilaatigut. Ulikkaaqquallaalaarpoq immaqa. Taava nujalerisuulluni suut pitsaaqutigivai? Nujalerisuulluni nuannersorujussuuvoq. Inuit assigiinngitsorpassuarnik naapitaqarluni oqaluttuassaqarlutillu tamarmik. Assigiinngitsut imaat ilinniiffigilluni pissarsiaqarnartaqaaq, soorunami aamma kusassarluni nuannaarlutik anigaangata tassa nuannernerpaaq. Maj-Britt aperaara qaqugu tungaanut nujalerisutut ingerlassanersoq. Tassa ilimagivara imaat ukiut qulit missaanni qaangiupput eqqarsaamileraluarnikuuvunga allatut ilinniassanerlunga immaqaluunniit qanoq tassami nalersarlunga sussanerlunga pisariaqartillugu allamik imaat inuuneq allanngortittariaqarlugu. Kisianni paasivara tassa nujalerisutut tassa nuannarisara. Tassa pensionistinngornissara ilimanara. Asikkia. Nalunaarteqaqaaq aamma allamik sangeriataarsinnaavunga kisianni suli nuannareqaaq nujalerisutut. Ima taamani aalajangerpunga tassa namminersortunngornissannik tassa alloriaatigivara taanna. Taava ima paasivara tassa nuannarillugu. Periarfissaq siulleq 18-ianni. Taamaasilluta maani Qaqortumi nujalerisoq Maj-Britt Steensen 2008-miilli namminersortutut ingerlataa nujaleriffik Maj Kasti takutipparput. Qujanaq isiginnaarassi.